ngono parpol dudu. Kuwi gerombolan rampok. Kan ngono. Setan we kalah pinter nek nggon ngerampok. Satu batalion Kopassusnya setan itu ditugasi oleh iblis untuk khusus mengolah Jakarta dan mereka prajurit pilihan. Nah nek bangsa Semarang, bangsa Pati, Jogja itu cukup satuan-satuan kayak 403 ngono ya. Tapi bukan Kopassus, yang Kopassus taruh Jakarta. Dan mereka punya multi intelijen yang luar biasa, dan mereka akhirnya menyimpulkan yang harus paling digoda itu 1 Demokrat, 2 Golkar, nomor 3 PDIP. Itu kesimpulan para setan. Jadi mereka fokus untuk menggoda hatinya orang Golkar, orang Demokrat sama orang PDIP. PKS tidak diperhatikan, malah kecolongan. Nah, itu ceritanya. Nah, setan saja yang teknologi batinnya jauh di atas kita itu tidak ngerti kok buruk dan baik sampai ke tingkat kasunyatan seperti yang bapak tadi memerintahkan kepada anaknya. Jadi alasan kedua untuk tidak pergi menuruti bapaknya adalah ya kita langsung bilang ini kuntu minadz dzalimin kok. Ya aku iki sing elek. Loh, perkara kowe elek tenan apa ora elek ki dewan jurine sapa? Lah iyalah kok kowe iki gelem dikongkon bapakmu ndelok wong elek. Aku iki Gusti Allah apa piye? Nek kowe gelem berangkat berarti kowe pekok. Berarti kowe bodoh. Nek kowe duwe kecerdasan sithik wae, tur kowe duwe rasa kaya wong Jawa, kowe ora berangkat. Lah napa lho bapak niku yo golek dadak golek wong elek angel-angel. Lah kula dhewe niki nggih sing paling elek kok lho jare ngono to ya. Nah itu alasan kedua kenapa saya tidak berangkat. Ini saya berangkat dari makalahnya beliau ya. Betul. Makalah itu artinya dari bahasa Arab makola, apa yang dia mengatakannya. Kalau yang ditulis jenenge makutiba, apa yang dituliskan. Nah kuwi wis salah to, Dok. Ning kampus kae pekok to makalah ditulis. Nek ditulis kuwi makutiba. Lek ngono arep golek wong elek. Lah raimu rumangsamu apik apa aku iki sing paling elek. Apa meneh golek asu barang pekok to asu kok ditekani. Asu ora ono elek, ora ono apik. Elek apik itu urusannya orang yang berakal dan mengalami perjanjian sama Tuhan untuk menjadi orang baik, kan begitu. Dan dia diberi pengertian beda antara baik dan buruk, amina bainal haqqi wal batil. Nek asu ora. Asu ora mlebu neraka, ora mlebu swarga, kecuali yang Allah mengendakinya. Nah, hak ini termasuk hak wal nur, ini termasuk. Ini cahaya. Artinya ket mau aku wis batin ya Allah ngene iki sing paling penake ora pengajian ini ana kopi sing piar ngono kabul ya. Kabul benar. Oke, bismillah. Jadi saya ngerespon dari situ. Nanti kita masuk bener kalau memang kita siap untuk masuk ke situ. Nurun ala nur tadi ya. Oke. Jadi jawaban alasan yang ketiga saya kasih tahu ini agak historis. Itu terjadi antara seorang muslim bapak dan anaknya yang muslim juga. Betul pola anaknya. Oke, muslim wa muslim. Jadi itu berarti terjadi di abad sesudah Rasulullah SAW. Berarti itu terjadi katakanlah boleh kalau Rasulullah abad 6-7 ya, itu mungkin abad 8, abad 9, 10. Sekarang kita mengalami abad ke-21. Saya ingin gambar ini kelele. Ingin ini sit ya. Curam ke atas ya. Mendaki ya. Terus mudun. Sit. Nah, kita di bagian paling bawah sini. Dan ini, garis terbawah ini panjang sampai kiamat. Nah, terjadinya kisah tadi itu ketika sudah sampai ke garis paling bawah. Ketika umur manusia sekitar 60-70 tahun rata-rata. Ini kok hubungan karo umur apa sih? Tak kandani sih. Ya. Biyen ki Nabi Adam umurnya 900 tahun luwih. Jur bar kuwi Adam, Idris, Nuh. Nuh itu ditingkatkan sampai 3000 tahun lebih. Harap diingat Adam datang urung ono Quran loh. Ya, orang jur Adam tekodok ini jailun fil ardi khalifah ra ono. Bahasa Arab urung ono, cara Jawa urung ono, lagi tilang-tiling jen karo bojone.
Urung ana bahasa. Bahasa yang ada adalah yang diajarkan Allah langsung. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikah. Dan tidak ada ahli yang bisa menjawab 'aradahum 'alal malaikah ini yang dimaksud bahasa apa. Sampai hari ini tidak bisa disimpulkan karena bahasa itu lahir dari kebiasaan orang omong-omongan, suwe-suwe disepakati, oh nek iki kopi, oh nek iki teh, nek iki kupluk, nek iki kopiah. Biyen kupluk ya. Saiki dadi kopiah. Kopiah dari setelah Islam masuk dadi kopiah dari kata khaufiyah. Jadi orang yang memakai peci adalah orang yang mengangkat atau yang menjunjung ketakutan kepada Allah di atas kepalanya, makanya disebut kopiah. Nah, si bapak dan anak tadi itu kira anggaplah pada abad 10 misalnya ya, pada abad 10. Itu abad ketika manusia umurnya wis mung swidak 70 kecuali beberapa orang diizinkan nganti 80 ana nganti 90 Mbah Sirot Klaten kae nganti 96 Sunan Kalijaga iso nganti 121 Gajah Mada iso meh 130 sapi turut itu anomali dari Allah. Hubungannya karo umur apa? Tadi kan saya bilang ini Nabi Adam naik ketika itu belum ada Quran. Maksud saya gini loh, Allah mengatakan setiap makhlukku itu sebelum saya lahirkan ke dunia, entah nanti Pak jadi anaknya siapa, itu sudah melakukan perjanjian denganku. Besok-besok dia menentukan sendiri pilihan-pilihan yang aku tak dadi Habib pindah seko Yaman nang Pati. Iku pilihan ket biyen zaman urung lahir. Untung loh seko Yaman, seko Saudi aku mau rene aku. Itu karena Yaman itu yang paling indah di antara manusia-manusia di Jazirah Arab. Indah we kaya ngene coba. Yen ora indah jur piye iki. Nggo balasen ya. Iki aku dadi wong Jawa, wong Indonesia iki kan soalnya mesake karo mesake, wong Arab karo wong bule kan lak kedawan irunge. Gitu loh. Irung kok semono dawane. Irung sing apik ki ya aja kaya wong Afrika sing irunge pesek ku ya ora indah. Ning kedawan ya ora apik. Sing paling indah ki ya sing sedengan kaya wong Indonesia kuwi. Ngono lho Nes, kuwi kan ayat lho kuwi. Khairul umuri ausatuha. Sebaik-baik hal adalah yang di tengah-tengahnya. Jadi kulit barang yang ngono, kulit ki nek kulite wong bule keputihan, kulite wong negro ki rengen lho. Karo-karone ki ekstremis. Sing bener ki sing apik endah ki wong Jawa iki rada soklat-soklat tua ngono kuwi. Ora kebacut ireng, ora kebacut putih. Aku kuwi cara berpikir wong Indonesia, aku ngomong karo wong Indonesia. Nek aku ngomongin ning Yaman kono tak balik kan gitu kan. Lah kan sing penting aku nyenengke wong tanpa mengorbankan kebenaran toh. Anda mengalami hidupmu itu jangan menyesali yang lainnya. Kowe iki iso mung mangan tempe penyet. Soale ora iso tuku sop buntut. Carane piye ben nikmat tempe penyet? Ya kowe kudu memaknai tempe penyet untuk kenikmatan hidupmu. Dan kudu kok buang segala aspirasi mengenai sop buntut rawon sapi turute. Aku iki piye tempe wis mangan ming tempe ning atimu nang rawon. Kuwi tempene wis ra penak, rawone ra kecunggah. Lah kebanyakan orang sekarang kan begitu loh. Ora menggon panganan lho, kuwi nggon nasib barang kaya ngono tok. Wis penak-penak dadi pitik kudune mensyukuri dadi pitik ndoleki hikmahe dadi pitik, ndoleki maknane enake dadi pitik. Malah cemburu kok aku ora iso mabur kaya manuk. Akhire dhek bendina berjuang mabur nganti umur swidak stroke aja meneh mabur mlaku biasa kaya pitik ra iso. Dadi pitik gagal dadi manuk ra iso. Akhire kaya wong Pekalongan. Nek kaya wong Pekalongan kuwi mangan isone ming sego disawuri uyah ning carane mangan nyedak nang warung sate. Ono tadi lak lumayan to kuwi. Ya to, segone sing mlebu cangkem ming karo uyah, ning sing mlebu irung kan sate. Jadi kan di dalam bercampur menjadi satu. Ah itu kan teknik bagaimana menikmati sego uyah dengan mengeksploitir asapnya sate. Lah itu hikmah yang luar biasa. Di kowe iki ora apa-apa nek suatu hari ngono kuwi. Jadi
Ya ning aja njur tekan-tekan kamar-kamarmu, kowe mergo bojomu rayu njur. Begitu turu karo bojomu sing kok bayangke Luna Maya. Ayo ora apik. Ah nek kuwi ana hukume dhewe kuwi takon majelis ulama. Dengan padha ta ngono kita. Ayo. Ya aja njur bayangke Luna bojomu kuwi divariasi. Sok-sok kon nganggo jarit. Sok-sok kon nganggo ya wong Irian Jaya ya ta kan nek ana variasi ini kan nanti akan ada gairah yang baru. Ngono carane le. Oke, iki aku lagi nanggapi kita loh, guru ngomong Jaya loh ya. Oke. Jadi gini ceritanya, menurut saya loh, ini tafsir saya dan saya jangan dijadikan pedoman. Aku dudu gurumu, aku dudu mursyidmu, aku dudu kiaimu, aku dudu nabimu. Jadi posisi karo kowe iki padha. Karena saya memang tidak setuju sama apa yang sekarang berlangsung ini. Jadi aku rene iki ora mergo aku iki nek bahwa ada yang nunggu saya kula mau mergo kangen sedulur kok. Ora mergo tokoh, ora mergo apa. Gitu loh. Tokoh iki ra cetha sing cetha ki toko. Ya toh? Lah iya tokoh ki apa? Aku tak tahu tadi nggawe drama iki pemainnya iki cah Sumatera. Ono dhewe ono lakone ngene iki. Tokoh-tokoh di sepanjang pulau ini ora iso-iso ngomong tokoh. Tokoh-tokoh di sepanjang tokoh. Alah tokoh terus. Wes, amulane casting ki penting. Ya apa-apa ki nek wong Sumatera ya angel ngomong kok wong Madura barang iki keliru nek ngomong ngamit ki anake nang sekolahan, Pak. Minta maaf anak saya yang anakku sing nomor loro wetenge loro, Pak. Anak kula sing nomor loro niki wetenge loro. Lah apa jare gurune lho ngopo kok wetenge loro wetenge loro? Soale mangane radiator, Pak. Jadi gurune lho kok radiator dipangan. Oh ndak Pak, mangane radiator. Maksudnya mangane ora diatur. Lah wong Madura ora iso ngomong ora iso. Gus Dur ora ono, ana Gus Dur. Nyenengke dunya iki. Lah ngono ndak golek wong elek barang gitu. Kuwi bapakne ya iseng kuwi. Mesti wis pensiun kuwi bapake ya ta. Kuwi cerita Sufi ampuh banget ning tak sepelekke ngene iki. Ora tak sepelekke ning pokoke kita analis. Dadi ngene. Ono perjanjian, dam kue data khalifah ya. Engko kue perjanjiannya pokoknya lah. Endingnya kan rumusnya kan inna lillahi, inna adam lillahi, wa inna adam yarji'u ilaihi roji'un kan gitu. Wong urip iki lak mek inna lillahi to. Kita dari Allah menuju Allah. Aku engko golek dalan dhewe ya Dam ya. Ben ketemu aku meneh. Kowe tak culke ning bumi, bar kuwi goleko sak karepmu piye carane lemu ijtihad, lemu lelaku, lemu topo, lemu golek ngelmu sak karepmu. Pokoke sing penting kowe iso ketemu aku meneh, golek ono aku. Adam dikek 900 tahun, Adame ketemu. Ning Kobil ra ketemu, Sobil ra ketemu, anake macam-macam. Kebanyakan anak turunnya Adam tidak bisa menemukan Allah kembali sampai mati. Padahal terus kalau saya Gusti Allah ngono tak tambahi, waktumu tak tambahi. Nek wingi 2 semester saiki 6 semester apa-apa. Jadi Nabi Nuh dikasih 3000 tahun, umatnya juga dikasih 3000 tahun. Kalau Anda itu tidak hanya pada umurnya, juga volume badannya. Jadi kepalanya Nabi Adam itu sama tinggi badan saya sama. Pindah sitok, jadi semua ini pindah sitok. Jadi gue rasa nyuwun, ya Allah temukan aku dengan Rasul-Rasul modern dewe, gue gede banget. Gue malah wedi dewe malah semaput, rasa ndonga sing aneh-aneh. Nek ketemu Kanjeng Nabi Muhammad ya relatif sama-sama kita, itu kan sudah pada tahap itu tadi. Nek nabi-nabi sing mbiyen kok rasa ketemu. Wah, gede banget.
Lah wis aku ndelok ya Allah gede banget ya Allah. Aku gandolan kupinge wis. Jadi ya gandolan kupinge ngene wis kaya gandolan tratak ngono kae. Oke ya. Jadi ternyata manusia disuruh cari sendiri tidak bisa menemukan, intinya gitu. Golek ono cahaya. Sebab awalnya biyen aku nggawe kabeh iki kan piar, sing jenenge nek wong barat kan Big Bang. Nek wong Indonesia duar, ngono to. Aku kuwi ya wis aneh to kuwi. Ngono kok bang iki lho. Bule iki ya piye to kuwi? You shoot bang bang lho. Tembakan kok unine bange. Jadi disebut penciptaan Allah Nur Muhammad itu oleh orang barat disebut Big Bang. Awang Jawa kudu guyu ta ngono bang. Yo nek wong Jawa Timur dawar. Iya ta? Dawar. Nek wong Jogja ana sepur nabrak truk maknil. Ki wong Jogja ana sepur nabrak maknil ya. Anilo ya. Oke. Intinya tidak ketemu. Orang tidak bisa menemukan Allah kembali. Itu tidak hanya karena kebanyakan karena tidak niat, yang niat pun tidak bisa menjumpai Allah dalam arti yang sebenarnya. Kelak akan ada rumus man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu kusuk-suk. Nah iki lak urung ana resepe diculke. Akhirnya kok sekian ratus tahun terus 1 milenium 2 milenium kok ya ora ketemu ya do blakrak dhewe-dhewe. Akhirnya Gusti Allah wis ngene wae tak kei kunci 10 Ten Commandment. Gitu. Dikai Gusti Allah kunci wis ngene wae tak kei kunci engko nek ana apa-apa iki gawenen. Wis. Maka muncullah beluluknya firman Allah. Kuwi tak sebut beluluk. Yaitu yang difirmankan kepada Nabi Musa alaihissalam. Gue beluluke dikembangkan menjadi cengkir yang disebut Zabur. Engko cengkire dievolusikan oleh Allah dadi degan. Degan kuwi jenenge Injil. Nah, ternyata degan yang dinggo es degan nggo dodolan-dodolan tok. Akhirnya disempurnake dadi klopo sing multiguna. Klopo kuwi jenenge Al-Qur'an. Nah saiki ana umat beluluk, ana umat cengkir, ana umat degan, ana umat klopo rasa kerengan. Di antara umat klopo iki terbagi-bagi, ada ormas batok, ada ormas parut, ada ormas sabut. Apa meneh nis? Wis pokoke macam-macam kuwi. Lali nek janjane kuwi intine iki klopo. Kue pancen ning nggon sabute ning aja njur ngarani klopo adalah sabut. Salah. Klopo ki yo kabeh. Sing nggon bathok ora. Bathok ising halal. Nek sabut iki haram, bid'ah kuwi. Mergo dhek ngertine bathok. Kowe saiki aja melu Islam bathok. Tok ojo melu Islam sabut tok, ojo melu Islam terus pakai unsur-unsure kuwi tok. Ngerti ya nek Islam kuwi keseluruhan kelompok. Nah cara berpikire ngono kuwi. Lah nek ana wong sembayange model bathok ya rasa nesu. Wong dhek lahire nang negeri bathok. Ning Amerika ra ono bathok, ra ono kelompok. Gitu loh. Ning Amerika pari ora ono, jadi mereka tidak punya kekayaan peradaban mengenai pari. Mereka cuma punya satu kata, rice. Nek wong Jawa mergo kejaman semono wis dadi mbae pertanian pari, maka wong Jawa bedake iki winih pari. Nek wis gedhe woh jenenge pari, nek wis dinen jenenge gabah, nek wis ditutu jenenge beras karo menir. Jelali menire ya. Nek wis diliwet dadi sego, sing bagian ngisor jenenge intip. Engko nek segone ora kepangan njur dipe jenenge
Karak, aku bahasa Inggris ngelu. Ora ono nganti karak-karak ki ra ono. Kita ini bapaknya bangsa di dunia karena kita mengenal bedanya karak dengan intip. Anak wong Inggris teko rene nang Jepara kono. You want to eat rice? Sure. Sugono. Mari. Langsung disoki. Mana? Where you plate. Disoki various red. That's rice. Eat. Iki rice itu. Ngertine meng rice. Mongko ning Indonesia ora meng rice. Ya ono Amin barang, ono Abdurrahman, ono Wahid barang. Ono Surya, ono Paloh barang. Itu kok meng Amin rice tok itu ya oke. Akhirnya jadilah Allah memberi lho nek ora tak kei buku panduan iki ra ketemu karo aku. Mulane akhirnya dikai Quran kelapa yang sempurna. Bener lah. Wis gari melu kowe. Jadi ibarat buku manual. Nek kowe tuku handphone, kowe tuku buku manual, wis pokoke kowe turutan kuwi. Iku mesti beres. Aku ini ya ora diturut. Ora diturut nek wong gelem nuruti Quran kuwi, ya wis ora ono masalah. Ora ono front pembela Islam ra. Nek jare Mas Toto, nek wong sing belani berarti wong liya to. Iya ta Mas? Aku belani Bib Anis mergo aku dudu Bib Anis. Maka saya membela dia. Dia membela saya karena dia bukan saya. Kalau ada orang bela Islam berarti dia bukan. Lo kan begitu. Kuwi nek nganggo ilmu bahasa. Iki jare rawahu Mas Toto. Bener ora kuwi? Ada jawaban lain. Lho kula niki repot-repot mlebu Islam niku ben dibelani Gusti Allah malah kula kan belani Islam. Lah kula niki urip kula terancam ra karu-karuan ra tentrem, wedi iki mulane aku iki mlebu Islam ben aku iki tentrem. Lah kok mlebure malah direpoti kon belani Islam. Wong kudune Islam niku belani kula malah kula kan belani Islam. Lah ampun pundi to kula kalih sing belani. Sing kula belani. Ampun ndi Mas, wong sing belani karo sing dibelani. Ampun sing belani. Jadi kalau ada orang membela Islam berarti lebih hebat daripada Islam. Angkat tangan siapa yang di sini yang lebih hebat dari Islam? Angkat tangan. Ayo. Mulane saya penasehat FPI. Forum Pemancing Indonesia. Oke ya. Sampai di situ mudah-mudahan jelas. Dulu tak kasih badan gede, tak suruh mencari aku, ndak ketemu-ketemu. Akhirnya tak perpanjang waktunya, ndak ketemu juga. Akhirnya saya kasih panduan dari Bluluk sampai Cengkir, sampai Degan, sampai Kelapa. Tetap ndak ketemu juga. Tetap saya suwe, saya pekok, saya bodoh, saya os, saya rakar-rakaran. Ndak ketemu juga. Nah maka sekarang kalau kita belajar Nurun ala Nur, ini kita mencoba melakukan rekonstruksi kembali ilmu-ilmu dasar yang sejak awal Allah sudah mengajarkannya kepada Adam. Karena gurunya Adam itu hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan Jibril. Jibril cuma asisten dosen. Maksudnya asisten dosen itu kan dia tidak berhak menguji, dia tidak berhak memberi soal, dia tidak berhak mengajari, dia cuma menerima setoran hasil ulangannya Adam. Kan kalimatnya wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaika. Jadi diserahkan hasil ulangannya kepada malaikat. Malaikat nanti menyerahkannya kepada Allah. Gitu. Karena Allah banyak kerjaan lain diperiksa dhewe kan bil. Ngono. Iki urusan kowe rasa melu-melu lah, kowe tak dongake mlebu swarga kabeh. Kok amin. Nah aku ngomong tak dongake berarti kalau ora yakin. Kok seneng kowe? Bingung ta kowe? Ayo salah yang ngundang aku.
Dongake malah seneng. Dongake wong dongake lak mergo ora yakin to. Kudune nesu malah amin piye to. Ayo piye ayo. Wong Islam iki ora ngolah ilmu selama ini. Jadi nanti Beb, kalau mau kita masukin per bab dulu, ke per bab dulu. Untuk sementara respon saya seperti itu, makanya kunci yang ingin saya berikan kepada Anda sebelum kita mendalami benar nurun ala nur, menurut saya adalah pemahaman pertama mengenai nur itu gini, ada sebuah buku Muhammad Cahaya Abadi, ditulis oleh seorang ulama Turki, Fethullah Gulen, The Eternal Light, Muhammad The Eternal Light. Saya diminta membedah buku itu dan saya katakan, ini cahaya yang dimaksud di buku ini adalah cahaya simbolik. Saya merindukan antum sebagai penulis, sebagai ulama untuk menuliskan Muhammad sebagai benar-benar cahaya, bukan yang disimbolkan oleh cahaya. Ngerti bedanya simbol sama tidak? Ngerti bedanya Mas? Ngerti bedanya pitik karo rasa pitik? Ngerti ya? Saiki sing penting ki pitik apa rasa pitik saiki ki? Tenane. Sekarang kan ora sing penting dudu wong dadi wong Islam tenan, tapi rasa Islam melu buka bareng, melu selawatan. Sing penting ana rasa Islam. Dan teman-teman yang bukan Islam pun melu ngrasake rasa Islam. Haritanu sama Wiranto kan selamat menunaikan. Ngono nganggo peci ta kuwi? Kuwi kan apa dia orang Islam bukan? Dia ingin rasa Islam, jadi kaldu rasa ayam. Ora penting ayam tenang gitu loh. SBY rasa presiden, dudu presiden tenang. Nek presiden tenang orang ngono kuwi langkae. Gitu loh. Anggota DPR rasa wakil rakyat. Ning dudu wakil rakyat tenanan. Sebenarnya orang ngono kuwi nek wakil rakyat. Jadi saiki kabeh iki peragaan. TV kae TV rasa Islam, soalnya sing lagu, sing payu ki Islam. Dudu TV niki Islam tenan ora. Pengarah acara sing gawe acara ya ora kudu wong Islam, tapi sing penting rasa Islam. Nah saiki Anda ini kesini mau rasa cahaya atau dapat cahaya beneran maunya? Dapat cahaya beneran itu yang akan kita cari pada malam hari ini. Tadi poinnya Mas Habib sudah bilang mengenai yakadu zaitu hayudi walau lam tamsa sunar, ya, itu satu penggalan dari surat An-Nur ayat 35. Anda bisa sampai satu kondisi di mana kowe iki nek wis karo Gusti Allah kowe wis kompatibel. Kompatibeli nek cara Jawane jodoh. Ya jodoh ta? Jodoh. Kowe rasah nyumet kuwi lampune murup. Gitu ra? Uripmu ora perlu kok sumet iso murup dhewe sebab asline sing ngurupke lampumu iki kowe apa Gusti Allah? Asline. Lah Gusti Allah. Detakmu jantungmu berdetak. Siapa yang mendetakkan jantungmu? Allah. Bisakah kamu menyuruh jantung sejelet-jelet? Rada sik to, rada alam selet to, aja cepet-cepet to. Iso kowe? Wis oke nek jantung ora iso. Wis ngene wis sing luwih gampang. Kowe iso ngatur nguyuhmu jam piro? Sakit, Mas. Apa ada misalnya wakil ajudan bupati ajudan bupati Pati ya? Pak, hari ini jadwal Bapak kencing 7.15, berikutnya jam 9.13, iso jadwal ngono. Siapa yang jadwal? Yang jadwal sunnatullah yang dikuasai oleh Allah. Artinya Allah menggari pisan tok, kun wis ngono tok. Engko terjadwal dhewe, mlaku-mlaku dhewe. Karena Allah yang berkuasa. Dengan cukup menyebut kun, sebagaimana dia bilang kun, maka ada Big Bang. Tiar. Dua. Nah, tiar ini yang disebut Nur Muhammad, cahaya yang terpuji. Yang saya mintakan kepada ulama Turki tadi adalah tulislah Muhammad sebagai cahaya terpuji. Semua buku tentang Muhammad SAW hanya berlaku, durasinya hanya 63 tahun, yaitu kelahiran Nabi sampai meninggalnya Nabi. Padahal apakah Muhammad itu umurnya 63 tahun?
berapa? Rasulullah hidup sejak awal penciptaan sampai akhir penciptaan, terserah Allah. Saiki makhluk yang pertama diciptakan Allah adalah Nur Muhammad. Kelak Nur Muhammad ini mergo Big Bang terus terjadi putaran, terus nanti ada yang memadat jadi tata surya. Ono sing masih pijar gasnya terus memancarkan cahaya, dia namanya matahari. Terus sing pinggir-pinggirnya memadat tanpa cahaya jadi planet-planet. Dan ada bermiliar-miliar tata surya, bapak anak sampai cucunya yang disebut rembulan atau satelit, ya. Nah, itu juga cahaya, tapi hanya salah satu penampakan cahaya. Cahaya itu sedemikian rupa dahsyatnya sehingga kita hanya bisa melihat penampakannya, bukan melihat cahaya itu sendiri. Karena siapakah cahaya itu? Menurut Allah cahaya adalah dia sendiri. Jadi Allah tidak mengatakan aku memancarkan cahaya. Allah mengatakan Allah adalah cahaya. Allahu nurus samawati wal ard. Nanti kita pelajari mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al-misbahu fi zujajah az-zujajatu ka'annaha kaukabun durriyyun yuqadu min syajaratin mubarakah. Dari bumi ke langit lagi ke bumi lagi. Mubarakatin zaitunatil la syarqiyati wala gharbiyah. Bumi ki ra ono etan kulon. Bila perjanjianmu ngarani kono kulon kono etan. Kuwi ping ukuran administratif. Jadi misalnya Greenwich Mean Time jam 0. Baru ada min ada plus. Kita min 7 kan? Dari London. Kalau London ke barat plus 7, London ke timur min 7. Itu karena bumi bulat, kamu taruh di mana titik nolnya sama saja. Tapi kalau kamu melihat ada sab'a samawat, ada 7 lapisan galaksi-galaksi hasil dari perputaran Big Bang tadi, duar tadi. Kemudian di setiap bulatan-bulatan bumi dan planet lain-lain itu juga ada 7 lapisan yang seluruhnya kalau dipandang dari jauh berbentuk jajaran genjang. Nah, di pusat jajaran genjang ini, ya, ini jajaran genjang, ini ya. Nah, itu di pusat jajaran genjang, kalau Anda melihat seluruh jagat raya ini, jajaran genjang itu berpusat pada satu titik yang namanya Ka'bah. Baik jajaran genjang intra bumi maupun ekstra bumi, seluruh jagat raya itu titik pusatnya adalah Ka'bah. Nah, ning rasanjur kowe engko mabur rono ndelok alam semesta, rasa Bali kowe engko, gitu ya. Oke, ini kalau saya teruskan kopi saya dingin, tidak terasa lagi biarnya. Itu sudah disebut Habib Anis. Nanti kita lihat eksplorasi yang mana. Saya juga ingin mengatakan kepada Anda, posisimu ini di mana sekarang? Kalau tadi saya mengatakan, dari sebelum Nabi Adam kan sudah sekian milenium, betul enggak? Dari Big Bang sampai Nabi Adam itu sudah sekian ribu abad, betul enggak? Zaman dinosaurus, zaman es, zaman macam-macam itu sudah ribuan tahun. Terus dari Nabi Adam sampai ke kita kan paling banyak 6.000 tahun. Saya tanya sama Anda, berarti dari Big Bang sampai kiamat itu kira-kira katakanlah 100 abad misalnya, umpamanya gitu ya. Umpamanya 100 abad ya, sudah merasa oke-oke ya. Andaikan saja 100 abad. Terus siapakah makhluk yang paling dicintai Allah? Namanya Muhammad SAW. Bahkan terciptanya Muhammad di awal yang namanya Nur Muhammad yang dikenal oleh dunia modern, sains modern sebagai Big Bang itu merupakan alasan kenapa kemudian Allah menciptakan seluruh alam semesta ini. Nek orang mergo gawe Kanjeng Nabi se, gue orang gawe alam ini. Mulane kene selamatan, nek orang ana Kanjeng Nabi kene ya ora ono. Laulaka ya Muhammad ma khalaqul aflak. Saiki ngene nek kowe dadi Gusti Allah iki upama lho ya. Upama iki. Iki ana 100 abad.
Njur kowe duwe asisten pribadi sing kok tresnani tenan. Kuwi kira-kira kok kongkon ngurusi 100 abad iki berapa lama? Ngene wis, aku duwe perusahaan, Habib Anis punya perusahaan. Itu kira-kira salah satu anaknya yang berbakat jadi direktur dikongkon dari direktur setahun porong tahun salawase. Salawase itu. Lah Kanjeng Nabi ki sing kok kenal ki lak mung sudah 3 tahun. Apa ya iya Gusti Allah ki ngongkon Kanjeng Nabi menyampaikan rahmatan lil alamin niki dari 100 abad ki dikongkon mung sudah 3 tahun. Njur wis bar kuwi wis ora ngopo-ngopo gitu. Ketoke kok nek prasaku lho kok ora nalar ya. Jadi Muhammad itu yang kita kenal adalah Muhammad yang mewujud atau diwujudkan Allah sebagai putranya Abdullah dan Siti Aminah. Ada peran Muhammad yang lain di era yang lain, di planet yang berbeda, di bagian entah di mana dari alam semesta, di mana Allah menyuruh atau mempersilahkan kekasihnya itu untuk juga berperan kepada makhluk-makhluk yang diciptakan di tempat yang berbeda-beda. Itu kira-kira ngono apa ora ya? Apa ya Kanjeng Nabi iki sudah 3 tahun kuwi? Tak mboten to Pak nggih. Nah, jadi sekarang ini Kanjeng Nabi ada ndak di alam semesta? Kita ndak tahu di mana tapi ono toh. Sing ngarani Kanjeng Nabi wis ora ngopo-ngopo dadi ana sing ngarani Jibril, nabi-nabi pensiun kaya meneng ngenteni menungso kae. Kok SBY ra mudhun-mudhun suwe men iki ngono. Wah lho kae Soeharto liwat apik ndile karo jaman kule. Apa ya malaikat-malaikat ki meneng ngenteni kiamat la ora? Apa rumangsane sak jagat raya gedene semen iki sing sibuk ning bumi tok rumangsane? Loh, bahwa kita belum mampu menembus itu sehingga tidak punya kesimpulan apa-apa tentang tempat-tempat lain, itu urusan keterbatasan ilmu kita, tapi tidak bisa kita simpulkan bahwa itu tidak terjadi. Nah, kalau ngomong cahaya di atas cahaya, rumusnya lagi sama. Nah ini, cahaya di atas cahaya, gini tak? Iki meng ono cahaya siji njur dhuwure ono cahaya apa cahaya di atas cahaya, di atas cahaya, di atas cahaya, di atas cahaya. Mungkin ora sing iki. Apa nek jumlah cahaya 22 ayate kudu ping 22 ngono. Nurun ala nurun ala nurun ala nurun ala masa ngono kuwi ayate. Kan cukup satu sifat bahwa ada cahaya di atas cahaya dan itu bisa terjadi ribuan kali, ratusan ribu kali kan begitu. Nah, ini tolong dipahami. Jadi jangan terus Yazid Al-Bustami mengatakan ya kalau bisa sih sebelum Ramadan dan Idul Fitri lihat hilal dulu ya 22 derajat. Ngomong 22 derajat ini mengko ya sing penting kata irungnya sithik ngono ora apa-apa kan ngono ya. Nah, terus dirumuskan oleh ulama-ulama fikih harus kelihatan paling sedikit 2 derajat. Itu janjane meng bahasa budaya. Tapi pane wis teko urung wis ketok urung irunge ngono ya. Itu kan bahasa budaya toh. Terus jadi hukum kehadiran Habib Anis hanya terjadi, hanya dianggap sah kalau sudah kelihatan hidungnya. Masa ngono iku hukume? Jadi sok-sok fikih iki ya pokok-pokok kaya ngono kuwi. Lah kuwi bahasa budaya kok. Gitu loh. Sama dengan sami Allahu liman hamidah ki ngene apa ngene? Sing bener, sami Allahu liman hamidah. Ini lah. Ono meneh sami Allahu liman hamidah sendak kepenes sing bener sing ndi? Sing bener sing ndi? Bener karo. Bener kabeh wong rumuse iki ngene, setelah sami Allahu liman hamidah kembali ke posisi semula. Lah posisi semula iso sing wingi aneh ta? Wong jenenge semula kok. Kowe iki yo aneh wong iso ngono iki kerengan. Coba aku nganti tak amati aliran kok oke men tahiyat kowe kerengan. At-tahiyatul barang assalamu alaikum Muhammad Rasul lagi ngene aliran 1.
aliran kedua. Begitu aliran pertama begitu ngene langsung nganti tahiyat akhir. Aliran kedua ngene begitu wasyaduna Muhammad Rasulullah ngene meneh. Allahumma sholli wa sallim ya. Itu enggak gini lagi itu aliran kedua. Aliran ketiga sejak pertama wis ngene. Dan diem sampai akhir. Aliran ketiga. Aliran keempat langsung at-tahiyatu langsung ngene kok asyhadu alla ilaha illallah. Nah, ini aliran kelima ya. Ya. Oke men alirannya kan oke. Nah, yes. Aliran keenam at-tahiyatul mubarakatuh ndredeg terus. Panjang iki sing paling anu nek pas njorono jarene kanca Surabaya iki pas ngene handphone muni ter kepeksa diganteni. Di tangan kiwat diganteni nganggo tangan kiwa ono kuwi. Monggo dipraktekke sesuk ning ngarepe ketua majelis ulama ben bingung dulu kok diganteni tangan kiwa piye. Jadi aliran ke-6 itu Bib ya. Aliran ke-7 ini yang saya setuju. Yaitu tidak pakai begini. Wes kowe kandhake kok kabeh. Ora nganggo ding. Masalahe ra ndek driji, arep ngopo kowe? Ayo. Kowe iki memperdebatkan nduding ki ra ndelok perasaane wong sing ra duwe driji. Aku berpihak nang wong sing ora duwe driji. Bener kuwi. Lah kowe iki ngarake ati to. Kuwi padha karo kowe iki liwat ning gone kere-kere yo penak nang warung Padang bangane sop buntut. Aku liwat ning wong sing ora mangan. Ora iso tuku mangan. Aku lak ngerake ati to kuwi. Makanya timbane berdebat ngono kuwi mbok wis pikiran sing tidak terpikir, berpihak kepada yang gaib, kepada yang tidak diperhatikan, yang mahjub, yang mastur. Ono jaran ke pangamangan pari rasa nesu, ono jaran ke pangamangan beling kowe aja nesu. Mending tukokke sego bungkus. Wong kae iki mangan beling mergo ora ngono sego, akhire mangan beling lak ngono. Sing kok pikir kok bid'ahe syirike. Bid'ah syirik itu rumusnya tidak di depan matamu, matamu. Di depan mata Anda. Syirik itu letaknya di dalam pikiran dia dan hatinya dia, tidak tampak di mata Anda. Seorang itu kafir, musyrik atau tidak, itu yang tahu adalah masing-masing orang. Dia pura-pura apa tidak, dia bohong apa tidak, dia menyembah siapa, dia yang tahu. Orang lain tidak tahu. Orang lain ngertine kan kubluke, serbane, ucapan-ucapannya. Dan itu tidak bisa diambil kesimpulan gitu loh. Nek bid'ah lain lagi, nanti kita omongkan soal bid'ah. Itu masalah yang juga sangat gampang. Bib, saya kira untuk pertama seperti itu. Nanti eksplorasi yang mana dari Nurun al-Nur yang akan kita perdalam saya serahkan kepada Anda semua. Saya mohon maaf kalau ada yang kasar-kasar. Untuk pertama ini saya bisa kemukakan. Berikutnya terserah Habib, ini ada Mas Karta, ada Mas Toto, yang nanti masalahnya akan sampai ke politik, akan sampai ke apapun saja, akan sampai ke 2014, semua jelas letaknya dalam Nurun ala Nurin, gitu ya.